Akari ba Mwanika na bangi wodine ya Karama Tigania East ni bataririte kuringika kuria bo baringikite kuumania na ndwaa ya gisiasa iria iri gatigati ka MCA na ngavana Kawira Mwangaza. Baugite nibo bakwigua urito bwa ndwaa iji niuntu batikwona mirandi ya kubaguna. Kwa ngerekano, ni bagutaririria kuthuka kwa barabara nturene ciao na batikwona wa kubathangikira. Mukiri wa Mithika nacio. Akari ba Mwanika, Atikairima na Mukuiru wondine Karama Tigania East, ibonanitie minoa yao kuumania nkucanio cia kaita kaita ati ati ka MCA ba kaunti ya Meru na gavana Kawira Mwangaza, bakiuga aringi kura ibo bakuurawa ni ukia maturene nontu bwa kwaga mirandi ya witi na mbere, riria atongeria bao baikite mathuanio na mainya yao yonthe nkucanione ii. Batwi tutikwigua bwega MCA na ngavana bakiruya, batwi tutabathurire beta kurwa, twabathurire beta turutira ngui, na batanira bai kintu kimwe. Ibagwatanire nontu baba bakumia, ibara baringaa kura, ibatwi tumia, batwi twiyo mukulukia, eyo turutira ngui, lakini tukaya kwigua ibawita ndwene naara, batwi ibo nontu ukona turite thina ii yonthe. Tukwigua tumiite mono, nontu batwi kuma rukiri, turokaa ntuku cionthe kubwithia njira, kuurite na gutiurite, batwi tutiona kuwitira, kwou ibu tukuromba bagwatanire. Batwi ende tukaria antu babaithi uri, tuthia tiba mami babetu, tukea kwithira tukaumia uu loi, kinya kura iko ikauma ringi. Indi batwi turiua turi antu, itureke kwenja barabara na MCA baria na ngavana ibagwatanire batwaerie ki barabara, na kinya rui ana betu bareke kuthoma na ntandikira cia tanya tai ciaurire. Bakiaria igitira kwibuthiria barabara, bauite ibano ikurita ngui iria thirikari ibati kwithira ibaritaira na njara ciao bongwa. Batu turingaa kura rukiri ntuku cionthe, ndu tutiailakua. Thayu uu ndokera thaa 12 kukwithia barabara na mwana ndinue, ungi ntimiinya naitire. Mwanka thayu uu ni ntiraana ka ndiari nkibwithakia barabara. Mwana okwa impara yumuririe nontu kuuma rukiri ntamwaura mbire kubwithia barabara thaa 12. Twi thinene mbi, tutiona kuunira barabara, tutiona kuunira barabara batwi. Na ana tutiona nika tukamata twikitie cukuru, ka tubakamata rukiri kwina mbura kuurite. Kuurite batwi tuturaa nyumba. Muntu atona inya arotura eta kinya kwa ungi, nontu tukatona kweta bura kwareka kuura, tweta kwonetha ng'ania inya ario etha atatwikirwe irui. Ni uma aturi? Nyumba cietu kugia kuura, indui ciuyuraa kuo, nontu bwa kwithirwa barabara cionthe cienamire ndui na batu turia rungu rwa irima. Rui rwa ruonthe ruma irimene rura, ruonthe ka rwiya rui tutwikila, indi batu tukuua MCA wetu. Neye atubwithirie ngavionsi nao twabwithia na barabara na karabati, itukwenda karabati, itukwenda ngavionsi, kenda mantu yetu yaria bwea. Na itukwenda inya ndaraca etundu ara kwirwe rwiyira ara ura, kugea kuura muthenya, kugea kuura muthenya, ana betu be cukuru, batu turia na ubua bubwingi muno, nontu itura ciendi ngai baba batinya gwita na rui. Kinya ugia gwitha kuu ukamatite kwetu tutiona kinya bia umukamata, ka tumwaira na mongo, twamuturia barabarene tukiona utukamata, no me twita cia kalerene. Iguo twitaga kwonera ngari. Na mukoiro tutiona ndaraca njira cionthe cietu icainganire. Kinya James tikai moni na iciene yatwailirie, na one kinya waitukura thina, na kinya twaria thina, kinya waka twamurumagia nontu kinya wakaria thina ikuyoturio ngaira. Ka tukamata antu babacie kuu kinya na miongo kuri utuku kana kwi muthenya. Ntuku imwe kabisa, untu bwi bwa uma buti bwa kurongwa. Mwekuru umwe areya atharimiki na twana. Gwatuika barabara ikuraya kabisa mierene nau. Yaani gwatuika mwekuru uu, ka twamukamata turi ukinya antu fulani, areya na twana twili. Buria bwari bunene ki bungi, kaana karaita kai kuringwa iruo. Twaikuchakuchia nwe. Twawita twakinya barabarene, bahati mzuri twona ngari. Twikwona ngari twaikuchia mwanka Mutharra na muntu uria wetu. Twiwita mwekuru uria natharimirwe akaana lucie. Ni uma kana ni urongo? Kuringana na buria kaana karia karingirue nau eyite akielanga tukamatite mwana uria ungi nathukangire. Ina tukarita ngavana ba ruuyu kana ba uke lui. Riu iromba riao kiri MCA wao James Mugambi na gavana Kawira Mwangaza. Ankuromba baba wetu James, bai na mami Kawira, batwibirue kio, be batutethia uria twabatethire rukiri, tutiyaurite, na twaya kuringa kura, twina nkoro imwe. James nakwelewa twamuringaira kwanja makambene. Tumwithite piu, twi mwana, ai mwana turia twendete. Heshima riria twamwere inya na turikana kiri Murungu. Buria twarogere kuringa kura, muntu uria twibirwe kio, Ingwe thaa ii ekuru batagura chai. Kawira naye atutethie nture ii, na MCA, bonthe beya batutethie, tubatubirwe kia, tutaringire kura, toroke kuringa kura rukiri thaa 11. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.